Kru seumangat. Keu aneuk bansa lôn bansigom donya, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, pat mantong droeneuh tinggai, hana keucuali. Di dalam keuseumpatan nyoe, sabe neukalon lôn hantom lôn buka mukadimah nyang panyang raya. Kareuna lôn ingin sabe-sabe lôn tamong dalam peusoalan Aceh, dalam peusoalan peugerakan bansa Aceh. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh sabe-sabe lôn bri informasi beujroh-jroh seusama aneuk bansa. Bék na dawa-dawi, bék na meukheun-kheun, bék na meupeuphép-peuphép keu aneuk bansa nyang pike teuhadap peujuangan Aceh, keu aneuk bansa nyang mempersatukan bansa Aceh keumbali. Seuteulah MoU Helsinki, geutanyoe memang phak luyak, phak luyak. Nyan sabe-sabe lôn peugah, sabe-sabe lôn bri peunerangan, sabe-sabe hana pre-pre lôn meuabéh untuk lôn angkat keumbali peusoalan Aceh. Lôn jak keulileng bak droe-droeneuh nyoe keutika na watée lôn. Lôn jak meusaboh, lôn jak seutôt ureuëng-ureuëng droeneuh, u mandum wilayah ka lheueh lôn jak. Lôn jak peugah saban bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe milék bansa Aceh, kon milék lôn. Maka oleh seubab nyan, pakon keumudian tapeugét DCRR, nyan pun ka seuring lôn peugah, nyan Duta Sentral Revolusi adalah solusi untuk bansa Aceh uroe nyoe seuteulah MoU Helsinki ka meuporak-porandakan persatuan dan kesatuan bansa Aceh, takeumbalikan geutanyoe meusaboh. Nyan tujuan daripada DCRR. Lé nyan, MoU Helsinki ka membuat sistem pengkhianat di sinan. Nyan meusambong-sambong sistem bangat jeuet keu benteng untuk menghalangi gerakan rakyat. Maka geutanyoe tapeusaboh droe, tapeukuat droe, tasambong komunikasi, seumoga geutanyoe beuramé, tabangun hubungan dalam dan luwa nanggroe. Tujuan jih tahancorkan benteng pengkhianat nyan. Meunyoe geutanyoe meukelompok-kelompok, han ék tahancorkan benteng pengkhianat nyan. Nyan tujuan daripada DCRR. Nyan lôn peugah lé. Dan kemudian, persoalan ideologi Aceh Merdeka, MoU Helsinki telah menistakan ideologi Aceh Merdeka, arti jih MoU Helsinki nyoe ka membawa kembali persoalan Aceh dalam NKRI. MoU Helsinki nyan ka dipeutamong kembali kepada NKRI, alias perdamaian MoU Helsinki dimiyueb Malik dan rakan-rakan padub droe, Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin, nyan ureuëng-ureuëng di garéh depan nyang cok keubijakan bahwa ideologi Aceh Merdeka dipeutamong di lam NKRI. Nyan sabe lôn peugah, arti jih nyan keuh ureuëng nyang meumasalah ngon geutanyoe. Kon lôn, kon droe, kon mandum-mandum geutanyoe. Nyan keuh ureuëng nyang masalah. Nyan keuh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb di dalam persoalan Aceh uroe nyoe. Jadi nyoe sabe-sabe lôn ulang bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Kareuna nyan ureuëng-ureuëng nyoe ureuëng nyang kudeta daripada wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan ureuëng peungeuet wali, nyan ureuëng khianati wali, nyan ureuëng khianati peujuangan, nyan ureuëng khianati bansa. Nyan neumat. Nyan daripada hana roh droe sinan, hana roh lôn sinan, hana roh ureuëng syiek droe sinan, hana roh ma droe sinan, hana roh yah droe sinan, hana roh apa droe sinan. Nyan beuneupham lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Jadi bék neumita masalah ngon apa gob, ngon apa droe, ngon ma droe, ngon syiek droe, nyan bék neumita masalah ureuëng nyoe. Nyang masalah peugét ideologi, nyang menghancurkan ideologi Aceh, na kheueh peuti si Malik dan rakan-rakan, peuti Doktor Jenny dan rakan-rakan, peuti nyan mandum rata-rata, baik nyan Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin. Nyan kheueh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb. Alhamdulillah, Teungku Bakhtiar Abdullah ka geutinggalkan di dalam konspirasi jahat nyan ureuëng nyoe. Ka geubalek lom keudéh u Sweden. Bak gobnyan jeuet tateumanyong. Peue maksud nyan gobnyan ka geubalek? Tamanyong. Jadi kon bak geutanyoe jak tanyong peusoalan nyan. Karena geutanyoe hana urusan sinan, nyan menyangkut deungon peutinggi nyang teken damé dan na peundampéng-peundampéng laén, hana peureulée takheun keu peundampéng nyan. Nyoe nyang cok keubijakan nyang peureulée takheun lakée tanggung jaweueb. Nyan neumat syedara-syedara lôn. Nyang keudua, di miyueb nyan na geukheun Panglima GAM. Panglima GAM meugantoe Teungku Abdullah Syafi'i. Almarhum Teungku Abdullah Syafi'i syahid. Na kronologi syahid. Teungku Ishak Daud almarhum syahid. Teungku Ahmad Kandang syahid. Teungku Abu Arafah syahid. Abu Muni syahid. Le that panglima-panglima bansigom wilayah syahid. U mandum nyan deumi meupeutheun tanoh ie, deumi meupeutheun ideologi Aceh Merdeka, deumi geupeutheun agama dan seterusnya. Dan kemudian di miyueb nyan ureuëng nyoe digantoe oleh Muzakir Manaf. Lheueh jangkoe Muzakir Manaf, kemudian jih dikhianati para syuhada, dikoh-koh beudé TNA GAM, TNA inong, nyan beudé rakyat lôn peugah. Nyoe masalah ngon jih, kon ngon lôn. Kon ngon lôn masalah. Kon ngon droeneuh masalah. Kon ngon ayah droeneuh masalah. Kon ngon ureuëng syik droeneuh masalah. Kon ngon apa droeneuh masalah. Kon ngon teutangga droeneuh masalah. Nyan ingat. Jadi nyoe jeulaih syedara-syedara lôn. Jadi bék sampai teupeungaruh lom ngon ureuëng-ureuëng nyang lôn maksud sabe na nyang asée mukarab, na nyang asée pungo, nyan bék teupeungaruh, nyan beu-ék neupeubeda-peubeda syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe geutanyoe peureulée tageurakkan geurakan rakyat nyoe adalah keukuatan rakyat nyoe di Pidie tagok-gok, bansigom Pidie tagok-gok dan mewakili u mandum wilayah nyoe nyang peureulée neupike syedara-syedara lôn. Dan uroe nyoe lôn nyatakan soe mantong ureuëng droeneuh nyang punya keumampuan untuk seuruan, untuk ajakan, untuk keulilingi mandum bansa teuh, cok alih laju bahwa nyoe peujuangan nyoe kon ata lôn, geurakan nyoe kon ata lôn. Neucok alih, nyang peunteng geurakan nyoe adalah geurakan people of the power tanpa kekerasan. Nyan lôn peugah sabe. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe lôn seumaken peuteugas bak droe-droe nyoe mandum bansa lôn bansigom donya. Jadi hana solusi laén. Seuteulah beudé dikoh-koh, seuteulah TNA GAM, TNA inong dibubarkan, arti jih u mandum teuntra-teuntra gagah nyan ka jeuet keu masyarakat. Lalée tahe gantoe dong hana lé, hana difungsikan, kareuna nyang cok mangat peureute Malik, nyang cok mangat peureute Muzakir Manaf dipeugöt sistem pengkhianatan, yaitu partai politik, KPA, nyan mandum sistem pengkhianat, nyan jeuet keu benteng untuk meuhambat geurakan-geurakan geutanyoe syedara-syedara lôn. Maka, tahimbau keu syedara-syedara nyoe KPA nyang hana muphom seulama nyoe beudôh beugabong dalam keukuatan rakyat. Tinggalkan atribut-atribut nyan ilée, keumbali keupada rakyat. Meunan cit panglima-panglima wilayah sagoe, teuntra-teuntra mandum nyang uroe nyoe hana neutamong lam KPA nyan mantong independen, tapi bék neuba atribut-atribut nyan ilée keumbali bak keukuatan rakyat. Nyoe lagée nyang ka lôn keulileng ban seuluruh Pidie, peue kheun Geumpang Tangse, peue kheun lom Pasilok, dan teumpat laén-laén mandum di daerah Rumoh Geudong, dan keumudian nyoe akan takeulileng lom u mandum wilayah Pidie. Seumoga meunjadikan geurakan nyoe kon geurakan Teungku Syeki, tapi geurakan droeneuh syedara-syedara lôn. Droeneuh ba seuruan ateueh nama panglima dan miyueb. Bék neuba ateueh nan lôn. Neuba ateueh nama panglima bahwa keumbali lam DCRR ilée untuk tageurakan keukuatan rakyat. Meunan sidroe TNA, neuba ateueh nama droeneuh TNA. Neuba, bék neuba ateueh nama lôn, tapi tameukumpôi dalam DCRR. Tameukumpôi dalam DCRR, yaitu Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe adalah rumoh bansa Aceh. Tageurakkan keukuatan rakyat bansigom Pidie, bansigom Aceh, bahwa tanyatakan bansa Aceh uroe nyoe tulak keudeh pengkhianatan nyan dan sistem-sistem pengkhianatan 2024 wajéb tatôb keudeh partai-partai politik nyan. Wajéb keudeh tabubarkan peue kheun KPA kan, keumbali bak rumoh rakyat lagée biasa dilée, baru keumudian geutanyoe tameusapat droe, tamusyawarah di Pidie, peue nyang tapeubuet oleh bansa Aceh, nyan kheueh keuputosan bansa Aceh. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Jadi bék teupeungaruh ngon asée pungo, bék teupeungaruh ngon asée kurab, nyan bék teupeungaruh. Nyan beuharôh muphom lé ureuëng droe, beuneuteuoh beda-beda ureuëng nyoe. Toh nyang peungasoe geurakan, toh ini, toh nyoe beutingat ureuëng droe.